Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Crabe. Crabe. Il y a des noirs et des rouges. Il y en a, ils sortent de la terre noire et l'autre sort de la terre rouge. Néna lé rouz. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi à Madagascar, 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 Majunga. On est sur la côte nord-ouest de Madagascar, à Majunga plus exactement, une grande ville bruyante, mais une ville organisée, mais organisée pour les Malgaches d'ici, mais peut-être pas pour nous, parce que ici, il fait très, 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 très chaud. Mafana be, comme on dit ici, et aujourd'hui, on va faire la cuisine à Madagascar. Et pour cuisiner ici, on a le choix de cuisiner de la viande, bien entendu, avec du poulet et du bœuf essentiellement, puisque c'est les viandes que l'on mange ici plus particulièrement. Mais quand on voit que la viande d'ici, ben, c'est pas trop pour nous parce qu'on risque d'être malade. Donc on a choisi aujourd'hui de la langouste, mais de la langouste, c'est très difficile à trouver. Donc on est allé sur du crabe, du crabe de Madagascar, du crabe de Majunga. Et pour cela, on a des cuisinières qui vont venir avec nous aujourd'hui. Et je sais pas trop leur nom. Les cuisinières qu'on a avec nous, elles ne parlent pas français. Elles parlent que malgache. Donc elles ont une particularité, c'est que généralement, elles vendent le crabe sur le marché de Majunga, ici même. Et il paraît que c'est les crabes femelles qui sont bien pour cuisiner. Et donc, du coup, eh ben, c'est normal que c'est des femmes qui vendent le crabe ici. Essentiellement des femmes, il n'y a pas d'hommes qui vendent le crabe. Les hommes, ils vont pêcher les crabes et c'est les femmes ensuite qui les vendent au marché. Donc là, on va aller avec ces cuisinières-là. Et ces cuisinières-là, on va aller faire le marché, on va aller acheter tout ce qu'il faut et on va atterrir sur la plage de Majunga pour commencer la cuisine. D'accord ? On y va ? Allez, on y va. Ah, les plus gros. Est-ce que les plus gros, c'est bon ? Hein ? Est-ce que les plus gros, c'est bon ? C'est pas... Oui, parce que les plus petits, après, il y a beaucoup la coque dedans, non ? Ah. Eh, pourquoi c'est que des filles qui vendent les crabes ? 5000. Pourquoi il y a que des filles qui vendent des crabes ? Pourquoi il n'y a pas de garçons qui vendent les crabes ? C'est vous qui allez à la pêche des crabes ? Non. Femelle, mâle. Li demann ali, pourquoi on a que des filles, li di amoin femelle, mâle, avec crabe. Crabe, femelle, mâle. Ah. Le crabe, néna femelle èk mâle. Demann ali lequel est meilleur, là, au crabe malgache, là. Demann ali lequel est meilleur, là. Lequel est mieux, femelle, mâle ? Quel est bon ? Femelle, mâle. Femelle. Femelle meilleure. Eh, femelle bon, mâle pas bon. Femelle crabe bon. Femelle bon. Hein ? Femelle bon. Pourquoi femelle crabe est bon ? Hein ? Elle connaît pas. Ouais. Bon, on a dit femelle bon. Femelle bon. Et oui, sûr, ça c'est crabe, c'est pas in ta labou, ça ? In ta labou, hein ? Bon, ashté le krab, hein ? On achète. On va acheter. On va acheter. Allez acheter. Ouais, bon, bon. Achetez les femelles seulement, hein, parce que le mâle est pas bon, hein. Ah. C'est pour ça qu'il n'y a que des femmes qui vendent, parce que... Il y a que des femelles qui sont bons. Voilà, femelles de crabe. On peut prendre, donc, quel kilo ? Hein ? Quel kilo ? Ben, prends encore les grosses. Les grosses. 2 kilos, 2 kilos. Prends quatre grosses. Quatre grosses. Quatre grosses comme celle-là. 4 kilos. Les grosses, hein. Eh, ou la ashté lo sak avèk ou koi ? Ouais. Ou la ashté lo sak avèk alor ? Sak ? Hein. Ouais, néna. Néna, atann, ti moman, sa. Ah. Jérémie, mandé, atann. É sa pèzé, hein ? Alé, sa pèz lo krab. Sa pèzé, sa. É la, konm sa, avèk li pou pèzé, kan néna 4 kilo, sa i vé dir néna 5. Ah, ouh. Regard in pé konbien kilo néna la. Parske la balans lé pa atèr, la, ésprè sa, ou koné, hein ? Alon, alon, alon. Alé, alon. Sa i fé bonpé, non ? 7 kilo, hein ? 7 kilo. 12 500. 7 kilo, 12 500. Outine, outine lo kilo ? 12 500. 12 500. 7 kilo, 12 500. 7 kilo krab, dé. Zordi sé kari krab a Majinga. Eh, sé pa 3 kilo la boul ? Ah, néna bonpé la boul dan la soman. Gard mèm la boul dan mon min. Bon. Eh, ou ashté lay osi alor ? Oui. Bon, lay pou fé bèl krab. Bah oui. Lay lé zoli, lé pti. Lay malgash ? Ouais. Voilà. Lay, sé bon alor ? Sé bon, lay ? Lay, sé bon, alé, on y va. Lay. Ah, dotiny. Appareil direct. Iny lé raha karaha motsika iny raha andesinao rehefa tsy mety, rehefa tsy lany. Zay manana tokantrano manjary. Sitron galé. Koi ? Sitron. Sitron, sitron. Sitron. Azafad, mis piman, mis sakay. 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 Piman. Lé matko. Sa rabé, piman kabri. Piman kabri. Sakay kabri. Je sais pas. Hein ? Matko. Ya. Une matko. Ya. Oh. 1000 francs. Parce que dans les marchés, là, ils parlent pas en ariary, ils parlent tout en francs, en FMG, franc malgache, hein, l'ancien. Donc, pour retrouver en ariary, il faut diviser par cinq. Donc, c'est un casse-tête chinois. Donc, on passe de l'euro à l'ariary et on passe de l'ariary au franc malgache. Erèzman néna moun pou kalkil pou nou. Ah, mé i kalkil amoin. Ah oui, sé vré k'ou lé in kalkilatèr, ouais. Mé in kalkilatèr, moin. Mé oublié, excusez-moi. Pa kalkilatèr. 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 In kalkilatèr. Non, in kalkilatèr avèk in T. Bon, alor, si ou vé, alor, in kalkilatèr. Mi abit su la tèr, moin, donk, mé in kalkilatèr. Ou lé pa in kalkil anlèr ? Non, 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 non. Ben, bon, la, kosa i mank, la ? Encore pas mal de choses, non ? Pour la cuisine d'aujourd'hui, les oignons. Ah ouais. Dis-moi si tu as coutume, hein ? Ça, c'est quoi, ça ? Ça, c'est bois de pin pour flammer le charbon. Ah, pour enflammer le charbon. Ok. C'est du bois de pin. Bois de pin. Ah, d'accord. Avec bois de pin, il y en a de l'huile, l'huile. On a de l'huile avec ? Ok. Mais on a rajouté de l'huile avec ? Ouais. L'huile est déjà rajoutée ? Ouais. Ah bon ? Ah. Non, ça remplace pas le charbon, ça sert pour allumer le feu. Ah bon ? Ouais. Ouais, c'est un peu comme notre, des fois qu'on... Ouais, on va acheter le charbon. Bonne année, Kanal Austral. Merci. Ah bon ? Bon, di in ti big up à Kanal Austral. Di in big up à Kanal Austral. Oui, big up jiaby, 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 Madagascar aty, Majunga. Ah. Ouais. Big up jiaby, anareo mitia Kanal Austral. Ok. Correct. Ok. Poul tomat, je vois. Ah bon, tu me dis ? Aïe, la monnaie, naka. Ah, non, non, maman, fé kan la, fé dé sa. Mèm in boutèy dolo, fo ashté. In jerrycan, fo ashté. Isi, erèzman, tout zafèr i vann, in. Ouais. Tout zafèr i vann. La, li vé in kado. Li vé in kado bone ané. Io 5000 vanga, io, va, sé, non, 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 va, la, ti la. Atsika fo manarera, manarera am pompié, atsika mameno rano koa, né? Kambele, pambilamine, kambala. Afa na maison d'eau. Atsika mody nari am pompié ry kino. Ika, am pompié any, am tana tany tsika rana dai. Je dis big up Kanal Austral. Je dis big up Kanal Austral. BPMT, 75 000. 100 000. Hein ? Ok, volay la, fo lès grosi, ok, in pé sa, lé pti, lé mèg sa. Kan ou la fine plim sa, la pi rien sa. Petit, trop cher, trop, tu vois, le plus gros que ça, 120, 25 000 la. Ou la di pou ke t'en as obligé, bidari, 3000, t'en arrives ici, bidari. Mustapha a dit, non, c'est Mustapha ? Non. Hein, c'est Hassan. Hassan a dit, ils sont profiteurs, hein. Ah, ils vendent petit poulet comme ça cher, hein. Ah bon. Ah. Bon. Bon, tant pis. Eh, tu vois, en la période des fêtes, il y a, bah, après les fêtes, il y a, c'est trop cher le prix de akoho. Mustapha, j'ai rien compris. Ah. C'est pas grave. Ti Manine. Alé, fa. Alé. La prix de poulet. Oui. On va dans la période de fin d'année, fête, c'est trop cher. Ah, d'accord. Ouais. Ok. Donc, mini poulet, c'est 100, 120, 100, mi à 20 000, 25 000 là, yeah, comme ça. Hassan, il parle trop, lui, hein. Mustapha, il parle beaucoup, hein. Allez, on y va alors. Ah ouais. Bon, ben là, nou lé, tout est prêt. I rès anou rienk pou alé vèr la plaz. Petite plage, ça s'appelle. Mi koné pa ankor ousa i lé, hein, nou va voir dans un instant. Sé lé, nou atann Mustapha la. Mustapha la parti rod dé zasièt pou nou manz dedan se midi. Mé kom Mustapha i parl bokou, i koz bokou, li, pou ashté in asièt, ali, i fo 5 minit, li, de tout fason, hein. Sé pou sa nou vé pi tro anvoy ali boufé. Nou préfèr alé fé nou mèm parske dopi talèr, li parl, li parl, li parl, li parl, li parl. Hein ? Sel, poiv, tout est bon. Donc, on a tout ce qu'il faut, nous, là. Ah bon ? Donc, on y va, là, maintenant, on fait la cuisine. Mé si ou pa zasièt, anon rod fèy banane. Té, mé la poin fèy banane isi. La poin ? Néna, i doi èt loin, solman. Ah. Dan in gran vil konmsa, sa trouv fèy banane. Ouais. Hein ? É bon, ben, apré, mon min lé sal, zordi. Bon, on va laver dans la mer. On va laver dans la mer. Ah. Lé bon, alor, ok. Ok. É alon, alon, alon. Ben, nou atann Mustapha. Ben, nou atann Mustapha, nou pé pa alé san Mustapha. Ah, fo alé atèr, non ? Ah ouais. Ah, parske li koz tro, li sa, rienk pou ashté in zoignon, li koz pandan 10 minit. Hein, té bon fé la politik, li. Alé, nou sava. Alé. C'est ça la route, ça va à l'aéroport. Ça, c'est la route de l'aéroport ? Oui. Ça va vers la plage aussi ? Oui, ça va à la plage, mais c'est trop, il y a un peu de sale, c'est pas comme ramène. Ah, d'accord. Oui. Bah, tu as eu un chapeau ? Oui, c'est monsieur Assam. Assam qui... Moustapha, non, pas Moustapha, Mohamed, nous, on l'appelle Assam. Assam. parske i apèl Hassan Mohamed, mé sé Hassan, sé myé. Bon, lé zanti, hein, fé amoin in shapo parske Hassan. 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 Fo aspir le A. Hassan. Hassan. Monsieur Hassan m'a offert un chapeau. Oui. Bien gentil, monsieur Hassan. Lé bon. Parske li la di anou sa sur la plage, néna solèy. Dakor. Voilà. Lé bon. Atansion, vien konm moin. Konm ou. Noir. Tu vois, Hassan veut dire hak de Dieu. Ah bon ? C'est l'esprit de Dieu, Hassan. D'accord, alors, super. Ouais. Bon, Moustapha, c'est toi qui vas faire traducteur parce que les cuisinières parlent pas français, hein ? Ouais. D'accord ? Mais je discute avec lui pour montrer, comme ça. Ouais, mais seulement tu parles pas beaucoup parce que il paraît que tu parles trop. Ouais. Donc tu parles pas beaucoup, tu traduis juste ce qu'il faut, hein ? Ok. D'accord. Ah, on va. Ti Manine ? Ok. Ti Manina. Ti Manina. C'est tout. Ti Manina. Voilà, ok. Bon, ou amenn out sézi tout, alor ? Ben, monsieur Hassan mèm la, ah, ou pans monsieur Hassan ? Monsieur Hassan. Monsieur Hassan la pran sézi, zasièt, kan mèm, nou sa fé nout piknik. Lé bon. Ouais. Cuisine. Sur le bord de, gas, au bord de la mer. Au bord de la mer. Lé bon. Ok. Voilà les cuisinières. Voilà les cuisinières. Les charmantes cuisinières. C'est un puits ? Tu as vu, c'est un puits au bord de la mer. Ah. C'est trou. C'est un trou. C'est profond, hein ? Oui. Ah ouais, c'est profond, hein ? Ah ouais. C'est pas profond, là ? Il y en a plus profond encore ? Ah oui. Ah ouais ? Eh, mais c'est au bord de la mer, mais l'eau est pas salée, hein ? C'est pas salé ? Ah ouais. C'est de l'eau. Ouais, de l'eau. Hein ? C'est l'eau salée. L'eau salée ? C'est l'eau sale, ça ? Oui. Il est pas propre, alors ? Ah, ça va, c'est... Ah, ben, c'est pas... Tu peux pas boire avec ça ? C'est pas sale. Ah, c'est propre, hein ? Kina, anasana tomobil. C'est juste pour lave voiture. Ah. Ça, c'est pour la voiture. Ouais, ouais. Mais on peut pas. Ça, c'est pas mangeable. On peut pas boire. Ah, c'est pour lavage. Ça, c'est pas mangeable. Ça, c'est pour lavage. Eh, t'as déjà vu de l'eau mangeable, toi ? Hein ? Parce que Moustapha qui connaît l'eau mangeable, hein ? Bah oui. Bon, Moustapha, s'il manque de l'eau pour faire la cuisine, on peut venir prendre ici alors, hein ? Ouais. Dans le puits. De l'eau, faut demander l'autorisation, monsieur. Hein ? Ah. Ok. C'est l'autorisé. Miss autorisation. Ah oui. Ok, alors. Merci à vous. Merci. Li va pèt an mod dan za, ouais. Ça, le mini poulet. Bon, on est arrivé au bord de la mer, on va faire la cuisine maintenant. Oui. Hein, donc au menu, ça a changé un petit peu depuis tout à l'heure, non ? Ça a changé ? Le menu. Ah bon ? Non, on n'a pas un petit poulet là rajouté, non, dans notre menu ? Oui. Ah oui, le petit poulet, petit misère poulet là. Ah, ouais. Ouais, non, ben, va fé avèk. Pour monsieur Hassan. Hassan. Ouais. Hassan. Ah ouais. Ah, il va trier le riz. Triy pa sa. Va mèt le ri. Hassan veut dire l'esprit d'Allah. Hussein, Hassan, c'est pareil. Il y a de la boue dessus, faut enlever tout. C'est la boue. Ça, c'est la boue. Il va pas courir ? Ah, tu le tues avec un petit morceau de bois, alors ? Hein ? Ça, c'est quoi, ça, le bout de bois que tu as dans la main, là ? Ça, c'est les pinces. Ça, c'est les pinces. Ah, donc il faut mettre comme ça, alors. Et là, après, il pince plus, après ? Oui. Ah, donc, faut trouver l'endroit et après, enlever les pinces. Ah. Moustapha, là, on est sur quelle plage, là ? La petite plage. Petite plage ? C'est petite plage. Ah bon ? Et il y a beaucoup de monde comme ça qui vient ici ? Ouais, tous les jours, on a beau. Tous les jours ? Aujourd'hui, c'est dimanche, c'est pour ça qu'il y a beaucoup. Aujourd'hui, c'est, ouais. Mais sinon, il y a toujours du monde. On va après-midi, mais on va beaucoup. Ah bon ? D'accord, alors. Allô ? Allô ? Allô ? Moin, non, moin. Généralement, c'est Malbar qui allume le feu. Ici, là, c'est gaz qui allume le feu. Mais ici, il est facile d'allumer le feu parce que il faut prendre des morceaux de bois de pin. De bois de pin. Hein ? Il y a beaucoup de résine à l'intérieur. Et donc, ces résines-là à l'intérieur, eh ben, il fait un peu comme du pétrole. Et donc, du coup, il allume facilement le feu. Hein ? Enfin, il allume le charbon. Oui. Parce que c'est avec le charbon qu'on va faire à manger. Hein ? Et ça, c'est une marmite. Hein ? Mais là-dessous, là, c'est quoi, le charbon qui tombe dessous ? La cendre. La cendre qui tombe dessous comme ça. Hein ? Et là, le marmite, on met dessus le charbon. Ah, ya. Bon, ça prend bien, hein ? Ah, monsieur, il va bon, bon, c'est bon, mon ora de ça, là. Hein ? Faut laver les tomates et tout ça, ça, moi, des tomates. Alors là, tu prépares la tomate pour faire la sauce. La sauce. Pour faire la sauce crabe, c'est ça ? Oui. Oui. Hein ? La tomate pour la sauce crabe, hein ? Oui. Oui. Et le feu prend bien, hein ? Ah ouais. Eh, mèt mes lunettes parce que le soleil coque ici, hein. Le feu est en train de prendre. Les légumes, enfin, les légumes, les épices en train de préparer, tomates et tout ça, sauf que la tann prépar, li tann lav ali dan de l'eau que nou la récupéré dan le bidon anba, mé sé bien pa mal le vant avèk tout sa. Et le crabe, le banane lavé, c'est bon ? Le crabe, la, an trin lavé, laba, la fini, la, i vien, la. Regard le madam laba, i vien, hein. Ok. Li pas ant lé ti payot, la, li ariv isi tout de suite, la. Ok. É apré, sa komans, hein. Ok. Mi koné pa kèl èr nou sa manzé, hein, mé pa grav. Ti manine. Ti manine. Ah, crabe est bien propre, bien nettoyé. Dans l'eau de mer. Ah oui. Hein ? Ah oui. Ya, là, c'est, il a déjà lavé avec l'eau de mer, bien nettoyé avec la mer, l'eau de la mer. Oui. C'est bon, là ? Mèt bonpé de l'eau. Hein ? Mèt bonpé de l'eau. Mèt bonpé de l'eau. Hein. Le riz sera soso, non ? Ben oui, le riz sera en soso. Mé sé pa grav, nou manz in ri soso. In ri soso. In ri soso. Soso malgache. Mé banna isi, pétèt ke lé kui konmsa, hein. Ah. Nou koné pa. Ouais, pétèt sé zot kalité de ri osi. Zot, ouais, la fason. Ouais, ben, nou suiv la fason, parske de tout fason, nou lé a la fason malgache, a la fason majinga. Parske ou koné, amoin, mi lé in fézèr de, koman i di sa toultan ? Fézèr de ri. Ah, in kuisèr de ri. In kuisèr de ri. La pa ou kui de ri, la, hein ? La, pa moin, mi toush pa. Mé bon, mi rogard, mi toush pa. Ah ouais. Mi di solman pétèt ke néna in ti pé tro de lo. Ben, ah bon. Bon. Mé bon. Mé sé le ri d'isi, hein. Dakor. Shakinn i koné son afèr, hein. Ben oui. La, i nétoy le zinzanm. Sa, sé de luil ke nou la pri talèr. Oui. Sa, sé la salad laba ke nou va lavé avèk de lo viv, parske sinon nou manzra pa, nou va gingn mal o vant. Sa, sé lé konkonm. Sa, on lave l'eau vive tout à l'heure, hein, tout à l'heure. Sa. Il faut une assiette pour faire la salade de crabe. Oignon. Comment tu dis ici, oignon ? Malgache, c'est comment ? Tongolo. Hein ? Tongolo. Tongolo ? Tongolo. Ah. Ou koné tongolo ? Oignon. Oignon. Oignon, oignon. Zoignon, zoignon, oignon, comme on veut. Eh, ou koné sé koi mi yèm a Madagascar ? Hein. Sé ke nou pé rès asiz la sur plas é tout fèr sur plas. Ah bon ? Kontrèrman a nou a La Rényon. Fé in gran kuizine. Ah oui, nou kour partou, fo anou 50 zasièt, 50 nafèr. Mé isi la, la mèt tout dovan zot. De lo, i asiz la, i fé kui la, i kash la, i fé, sof le krab, té oblizé alé la mèr pou alé lavé. Mé sinon, i fé tout la. É sa, i gayar. Lé gayar, atann, gard in kou la. Hein. Eh, i fé mal pot zanm. Anfin, i konpran pa, gayar, li, non ? Hein ? Mé lé anuiyan koz èk li la, banna lé pa la, la, li konpran pa rien. Hein ? Azafad. Tu t'assois comme ça par terre et tu fais tout comme ça par terre ? J'ai pas compris, hein. Pas compris ? Non. Hein ? Ok, ti manine. Eh, le feu là-bas, il prend bien, hein, sur la marmite, hein. Sa rabé le feu, hein. Et enlève le lait sur le concombre. Ça, c'est pour faire une salade de concombre. Hein ? Dommage, on n'a pas la petite râpe pour éplucher les concombres, là, hein. Ou la trouvé pourtan au marché, hein ? Oui, mé lété blésant. Blésant. Ben, té koupant. Ah bon, parce que blessante, ça veut dire Dieu te bénisse. Ah ouais ? Ben oui. Non, ben, lé, ben, i blès, ouais. Non, mé lé koupant. Atann, mi sa pa pran in afèr pou koup mon min, olié koup lé légim, koup amoin. Eh, banna la arivé. Hey. Ah, vous avez emmené des verres. Fanta. Fanta glacé, koman i lé ? Eh ben, Fanta orange. Fanta orange. Oui. C'est bon, ça ? Oui. Et la bière est à consommer avec modération, hein ? Oui. Li di amoin oui, mé li konpran pa moin. Oui. Mais bon, pas grave. Eh, là, quand il y a trop d'eau, là, tu enlèves un peu. Dedans. C'est ça ? Donc, on va enlever petit, petit, petit. Alor, konm mi di aou, mi la fé in kuisèr de ri la, ou kroi pa moin, ou ? Mi koné, mi koné, koné, na bonpé de, tro dolo dedan. Ma di aou, lavé tro dolo dedan. Ouais. Mé amoin, mi anlèv avan, moin. Hein ? An mode malgache, pétèt ke i fé konmsa. Non, ben, moin, mi anlèv dolo avan. Mé azot, kan la fine bouyi, la, zot i anlèv. Ben oui, lé méyèr parske i anlèv lamidon, la, hein. C'est mieux. Ah bon ? Donk, oui, i fo fèr konmsa. Oui, mé fo nou na le tan véyé. Ou kroi La Rényon, nou na le tan véy de ri kui ? Ah, La Rényon, sa va mèt marmit otokuizèr. Ah non. Mélanz le ri. Ah non, c'est... Eh, remélanz ankor. Mélanz ankor, remélanz ankor. Tu mets pas du sel, tu mets pas de l'huile, tu mets rien là-dedans. Konpran pa moin. Non, rien. Ah, pa, pa. Lé initil, mi koz konmsa, i konpran pa moin. Ouais. Mé pa grav. Ah. Ouais. Nou suiv, nou, la. Ok. Ouais. Sa de filo. Ah, poisson. Ah, 30 000. 4000. Zay, 20 000. Ah. Ben, on est en train de cuisiner. Aïe, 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 aïe. Là, ça 20 000. Allô ? Ouais, la flot, on va créer, c'est... Là. Son kari poisson, son poisson frit la, la, lé shèr, hein. Apétisan, hein, mé lé shèr. Oui, mé moin, mi manz pa sa, moin, parske si moin mi manz sa la, hein. Alé, rod kabiné apré, hein, parske non, non, non. Zis la, hein. WC. Non, mé sa pa kabiné, moin. Non, mé se poisson la, la, ou koné pa koman sa frit, hein, dan in luil ki dir omoin 10 zour. Non, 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 non. Le sitron galé, lé bon. Mé le poisson, hein. Non. Non, non, lès tonbé, lès tonbé. Ou si ou vé pa tanté ? Agard tout sa, le moush i trèn partou atèr la. Ou la vi sa ? Apré, ou vé ke mi fé konm Jean-Paul Volnay apré ? É mi shant Oté lo mous. Shant in kou, hein. Oté lo mous, oté lo mous, arèt anmèrdé. Ti inpoz si moin, ti poz si sat mi sa manzé, apré mi sa manz ankor. Alor arèt lo mous, arèt anmèrdé. Pran out shomin, fou le kan. Gard tout sa, lo mous, atèr la, ou vé mi sa manz sa atèr la. Té moin manzé atèr la, la, i fo vréman na le kèr solid, hein. Non, ben atann, eh, nou lé a Madagascar. Nou lé a Madagascar. Il faut s'adapter. Mé pétèt ke lo mous na in bon ti gou, non ? Ben, on sait pas. Hein, in ti gou, in ti gou lo mous, koi. Ben voilà. Lé bon ? Eh, mine de rien, nou koné pa, mé nou tout la fine manz in afèr lo mous, hein. Ah bon ? Ben oui, nou voi pa, nou. Bon, eh, ma di aou in afèr, hein. Si ma la fin, mi manz, moin. Lo mous ou pa lo mous, mi manz, alé. Ouais. Mé bon, alor. On n'a pas le choix. On va manger. On n'a pas le choix. Allô ? Mustapha, ah, ouais. T'as payé combien ? 10 000 francs, 2000 ariary. 2000 ariary. Ouais. 2000 ariary pou rès su in pié d'boi. Parce que sa maison, elle est à côté. Hein. Parske la, nou lé su in pié d'boi. I fo péy 10 000 ariary pou rès su le pié d'boi. Non, pa 10 000 ariary, 2000 ariary, hein. 2000 ariary. 2000 ariary, hein. 2000 ariary. Lé bon la, 2000 ariary. Ben, nou kroiyé nou lété su la plaz. Bon, i fé 30 santim d'euro. Oui, mé bon, pa tro grav. Nou lé pa su la plaz, nou. Si, mé su la plaz. Ben oui, poukoi fo nou péy ? Mé koné pa, isi, i fo péyé. Sé Warda ki la di sa. Warda Métis ki la di, i fo péyé. Tout payé. Voilà. On paye parking, on paye plage, on paye manger, on paye cuisinier, on paye. Fo péyé, koi. Lé pa shèr, mé fo péyé. Tout payé, voilà. La, lo fanm i ariv, i di aou konmsa, ou lé su in pié d'boi, ou lé su la plaz, ou lé dovan son port, alor ou péy. Nou savé pa. Vous savez pas ? Ah bah oui, i fo péyé. Isi a Madagascar, sé konmsa, i fo péyé. Ouais, i fo péyé. Alé, alé, i rovien èk in so, pétèt sa i di anou mèt la salté. Mèt la pouritir. Fo mèt la pouritir ladan, hein ? Ouais. Merci beaucoup. Pou lé 2000 ariary k'ou la péyé, da ou in so, fo mèt la pouritir dedan. Ah, ou arèt, oui, lé konmsa isi, lé normal. Eh ben, mi savé pa. Vous savez pas ? Non. Ah bon, en plus, le madam i di, i fo mèt la pouritir dedan. Non, la peau. Non, il a dit, elle a dit la pourriture. Non, la peau de légume. Eh, tu mets la peau de légume dedans, hein, pas la pourriture, hein. La peau de légume. La peau de légume, ouais. La peau de légume. Va laver la salade avec l'eau d'eau vive. Ah, avec l'eau d'eau vive, hein. Ouais. Voilà. Ouais. Voilà. L'eau d'eau vive. Voilà, c'est bon. Tu laves tout avec l'eau vive, alors ? Ouais. Ah, mais c'est très bien. Au moins, comme ça, on n'aura pas mal au ventre, hein ? Voilà. Voilà. Tu veux encore ? Tu veux encore ? C'est bon. Et comment qu'on l'appelle ? Mi koné pa, moin, koman i di ? Miss. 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 Miss téléfone, mé zorèy. Tout banna lé avèk in téléfone, tout banna tann apélé. Miss Malagasy. Miss. I konpran pa moin. Moin na bo kriyé, moin na bo di, i konpran pa moin. Bézé la té. Koman i fé ? Non, mé ou koz pa malgash, lès amoin isi Madagascar in moi. Lès pa moin plis, lès amoin in moi. I fo mi gingn aprann koz konm zot. Oté, lé pa normal, té nou lé dan in péi nou konpran pa banna. Si, lé normal, ou parl pa la lang. An plis, tout banna kafrine parèy ke nou mèm. Parèy ke ou, kèl parèy ke nou, moin, malbar, moin. Non, konm i di, nou. Eh, néna in ot mésyé ki invant in afèr la. Sé koi sa ? Regard sa, regard sa, regard sa. Regard, regard, regard. Regard sa. Alor, zangala nou sarzé. Zangala nou sarzé. Ah, bin, lé zoli sa, ah, tsara bien. Zoli. Ah. Zoli, zoli. Zoli, mé konbien sa i kout aou ? One, two, three. Akoz di inn, dé, troi, ou ? Free photo. Free photo. One, two, three. Eh, mé akoz ou koz anglé, ou té, parske ou lé Madagascar, koz anglé, koman ou fé ? Mi gingn pa koz malgash. Mi gingn pa fé konprann amoin. Bin, la, li la konpri. Regard laba la pou négosié. Alor, sé zoli la foto, hein ? Sé zoli, ouais, ouais, ouais. Ah, la, i fo fé atansion, lo ri i bril, la, hein. Là, on a cuit le riz et on met le riz, on range le riz. C'est ça ? On range le riz. On range le riz parce que nou lé sur la plage. Ouais. Et donc, pour pas que le sable, la poussière. Il y a besoin de l'eau, voici ici de l'eau. Té, la, i fo, la mèm pran mon sièz pou marshé dési, la pran, té. Oh. Asiz atèr. Ah, mi gingn pa asiz tro atèr, moin, ou koné. La gout pou fatig aou é ou gingn pa asiz atèr. Non, mé lé pa in bon malbar. Bann bon malbar, i asiz atèr, i kroiz la zanm. Moin, lé difisil. Lé pa in bon malbar. Hein ? Il faut que je bois grenadine. Eh, bonom, ou lé pa in bon malbar ? Non, mé in mové malbar. Akoz ou lé in mové malbar ? Mi gingn mèm pa asiz atèr, kroiz la zanm. Ah, non, sé akoz de la gout, sa. Bin, la, avèk ti pé dolo, li la mèt andan la, li sa lav marmit la. Voilà. Ouais, marmit la krouté, la vi ? Non, mèm marmit la krouté, la, li sa lav sa andan la solman. Ou la vi son gro léponz ? Non, bin, i fo mèt... Gard son léponz. Ouais. Ah oui. I fo mèt tranpé. Et là, on remet sur le feu. Ça enlève, non, non, pour avoir de riz de l'eau. Ah, ah, d'accord. Ah, tu vas faire de riz de l'eau. Ah, mettre le crabe là. De l'eau de riz. De l'eau de riz. Alors, ça, c'est quoi, de l'eau de riz ? Ça, c'est de l'eau de riz. Donc, sur le riz, lé in pé krouté, la. Ouais. I mèt de l'eau à l'intérieur, hein. Tu peux couvrir, c'est bon. Hein ? Vas-y. Hein ? Et donc, avec ça, hein, l'eau va bouillir un petit peu, donc mélangé avec le riz, hein. Et après, ici, c'est un peu comme une boisson chaude que l'on boit à chaque repas. Hein, au lieu de boire de l'eau, on boit de l'eau de riz. Ah oui. Voilà. Il paraît que c'est très bon pour l'estomac et tout. Voilà. On va goûter tout à l'heure. Bah oui, on verra. D'accord. Ok. Oui, monsieur. Rouge ? Oui. Rouge ? Oui. Comment tu t'appelles ? Je s'appelle Manalim. Manalim ? Oui. Ok. Et toi, comment tu t'appelles ? Je m'appelle Célestine. Célestine. Ok. Attends, je fais le tour. Et toi, tu t'appelles ? Je s'appelle Clotilde. Clotilde. Ok. Célestine, Clotilde et Manaline. Manaline. Ah, ok. Ok. Joli prénom, hein ? Et toi, monsieur, tu t'appelles comment, toi ? Moi, mi apèl Jean-Claude avec un Z, mé kom lé Madagascar, la, ou pé mèt in M devan, s'il te plaît. Ah. Ben. Ah bon ? Mon-Claude. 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 Ok, Mon-Claude. Eh bon, ok. Fé in pé amérikin, koi. Ouais. Ah, voilà, ben, ah. Eh, vien voir, vien voir, vien voir. Avir, avir, avir. Ah, l'eau de riz. L'eau de riz. Tu vois, l'eau de riz ? Attends, eh, l'avantage avec l'eau de riz, tu sais c'est quoi ? Ouais. Alors, même si le marmite lé krouté, dékrout le marmit. Alors, li dékrout le marmit é li rékipèr lo. Sé sa ? Après, tu bois l'eau. Tu bois l'eau. Oui, oui, oui. Tu bois. C'est ça qu'on appelle en malgache ranapango. Comment tu appelles ça ? Ranapango. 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 Voilà, c'est l'eau de riz. Voilà. Léri, apango. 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 Ah. Lo, rano apango. Rano apango. Lo. D'accord. Ok. La, avèk sa, li lav lo marmit. É nou la, nou té kroi ke dolo lété sal. Ah. Rapèl, yèr kan nou lété lot koté la, nou la vi. Boir dolo la. Ben, nou di sé in lo sal. Alor, sé in lo d'ri. Mé li la jeté. Non, mé li fine ramas in pé, sa té klèr dovan, ah, li fine ramasé. Ah, dakor. É apré, lo fon solman, li la jeté, li la rat lo ri avèk, li la jeté. Ok, alor. Voilà, hein. Ok. Lé bon. Eh, i fo suiv. Tu veux quoi ? Sort dovan, la di aou, asiz si lo baton de ri, ou asiz si lo bidon. Ah, bonom, asiz pa si bidon dolo. É la, ou la vi, avèk in ti pé dolo solman, li lav marmit la, hein. Voilà. Isi, pa bezoin bonpé isi, hein. In ti pé dolo, ou lav lo marmit. Eh. Ben, ékonomi. Isi, lékonomi, isi, lé... Gard sa, gard sa, koman li lav bien marmit la, in instan konmsa la, hein. Voilà. Ben. Eh, aou, si mi di aou konmsa, lav marmit la, konmsa, ou di amoin konmsa, sa gat out zong, hein ? Non. Sa anlèv out vèrni si lo zong. Non, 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 non. Hein ? Isi, la, avèk lo zong, i lav marmit. Non, non, non. Amoin, sa di aou, i fo amoin léponz. Hein ? Fo amoin pay de fèr. Fo amoin likid vésèl. Likid vésèl, fo amoin tout. Fo tout. Isi, pa bezoin. Isi, lé bon. Isi, pa bezoin. Gard la, marmit la fini. Hein, la, ou mèt in ti pé dolo pou rinsé parske nou lé la. Voilà. Hein ? Eh, mèm pa bezoin mi èd. Eh, li gingn fé tout tousèl. Li gingn fé tout tousèl, li lé bon. Voilà. Eh, ou gingn pans konmsa, ou ? Ou pans konmsa pou fé vésèl la, la, sa fé mal o do, non ? Mé ninport koi. Ah. Isi, i fo lo lévié, li lé a 85 santimèt de otèr. Parske si li lé a 86 santimèt ou a 87 santimèt, i fé mal lo do. É si li lé tro ba osi, i fé mal lo do. Non, mé é isi, tout zafèr, i fé pansé. Isi, i pans tout. Zot lé abitié, la. Voilà, regard la, kosa ou fé la. Ou la vi ? Mèt in pé de sharbon. Mèt in pé sharbon dési. É sa remèt la marmit sur le feu. Isi, mintnan, an tou ka, i fo lé rin solid, hein. Lé abitié, sa. Abitié. Oui. Voilà, la, i remèt lo marmit dési. É la, la marmit, sé pou lé krab, la. Lé krab. La, tu vas faire le crabe, là, après, hein ? On fait, comment vous dites ? Sauce crabe. Sauce crabe. Avec tomate, c'est sauce crabe. Et après, on va laisser quelques crabes pour faire salade de crabe avec la salade. Oui. Ah, ti voni naré makoy io. Vita, vita, vita jiaby io tsara. Ah, là, tu laves encore les crabes ? Ouais. Hein ? Il lave. Faut laver encore les crabes ? Ouais. Ouais, ouais, bah oui, il comprend pas, mais il faut laver les crabes. Oui. Et là, c'est l'eau vive, ça ? Donc, les crabes aussi, il faut laver dans l'eau vive ? Mais bien sûr. De toute façon, on va les faire cuire, donc c'est pas la peine de laver dans l'eau vive. Bah si, ben, eau vive, c'est l'eau en bouteille, hein. Voilà. Mais non, mais comme nou la di konmsa ke, ben, nou manz, ben, fo nou fé atansion. Donk, lé bien, ben, i lav tout dan lo viv. Ouais. Parske lé krab, i fo kèlk boutèy d'eau vive, hein, pou lav tout sa dan lo viv, hein. Oté, nou aprann in pak. Malérèzman, ou la pèr, ouais, sé moin. Ah, ma pèr. Hein, gard ti volay la, laba, i atann son tour, hein. Ti volay la, i atann son tour. Mizèr pou li, fé pitié, lo ti volay. Té, nou noré di dépoz sa, marsh, ben. Non, mé bon, ankor pou viv, li la. De tout fason, talèr, va fé kui ali osi, hein. Ouais, mé i fé pitié, ti volay. Oui. Pov ti volay. Ah ouais. Ay, ay, ay. Ah bon ? Waouh, ça va vite, hein ? Ça, il faut enlever ça, alors. Ah ouais, ça, il faut enlever ça. Et pour le reste, c'est bon, hein ? Eh, sos ny ray. On peut tout manger après. Sos ny ray, té ndeha roa, ndeha roa mitifitra. Be zay mamay tsara zany. Tifitra. Moramora, tsy pitika aminakay ty. Sauce. Ça, c'est pour la sauce ? Là, tu vas faire la sauce, là ? L'huile, mets pas de l'huile ? Si, la fine mèt de l'huile. Ah, c'est bon. Et tu mets tout dedans, tomate, oignon, tout, l'ail, tout, tout, tout avec, hein, dans de l'huile. Eh, t'as vu ça ? Il met tout dedans. dan luil sho, i mèt lé zoignon, lé tomat, lay. Fé pa konm nou. Nou, on atann, nou. On met étape par étape, zoignon, lay, machin. Banna i mèt tout avèk. Tout avèk. In kou, tout. Omoin, lé pli fasil, in. Konm di nafèr. Largé. Alé, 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 malaklak. Malaklak. Vit fé, vit fé, vit fé. Vit fé, alé, malaklak. Alé, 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 malaklak. In ? Eh, sur la plage, néna fotograf osi ? Oui. Hein ? Ouais. Toi, tu es photographe, toi ? Oui, je suis photographe professionnel ici à Village Touristique Majunga. Ah bon ? Ah ouais, je vous ravie de vous voir pour visiter, nous aussi. Ah bon ? Kanal Austral, tu connais ? Oui, Kanal Austral. Ben, tu te verras dans Kanal Austral, alors. Ouais, c'est le parti où, ça ? Hein ? Ça, c'est parti Kanal Mozambique. Kanal Austral, oui, Kanal Austral, non, pa parti Kanal Mozambique, hein. Si. C'est une chaîne de télé seulement. Chaîne de télé, là. Ah bon, chaîne de télé, Kanal Austral. 23 sur le canal satellite ici à Madagascar. Ah bon. Aussi comme à La Réunion. D'accord, comme La Réunion, là, ouais. D'accord, alors, bon, ben, on va regarder les photos, alors, hein. Alors, c'est comment les photos ? Tsara bé photo ? Tsara bé. Photo jolie. Voilà. Jolie photo ? Ouais. Ah oui, joli. Ah ouais. Et là, tu as rajouté le crabe dedans. Ça, c'est quoi, ça ? Ça, c'est crabe sauce. Ça, c'est crabe sauce. Mais ça, c'est des œufs de crabe ? C'est tout. Tout, hein. Ah, d'accord. Tout, femelle crabe. Femelle crabe ? Femelle crabe, il y a des œufs. Konpran pa, moin. É bon. Ah, là, après, tu laisses dedans et puis après, c'est bon, tu laisses cuire, là, hein ? C'est femelle et tout. Ah, d'accord. Femelle. Ok, ok, j'ai compris, j'ai compris. Mâle. Mâle. Ça, c'est mâle. Mâle. Ah, d'accord. Eh ben, on a acheté que des crabes femelles, nous. Oui. Et dans les crabes femelles, il y avait un crabe mâle ? Mâle, c'est pas bon. C'est pas bon. Ouais. Femelle, c'est bon. Femelle, c'est bon. Femelle, c'est bon. Oui. Ah bon ? D'accord, alors. Bon. Là, il rajoute du sel dedans, hein ? Sal. Et puis on laisse comme ça. Eh, eh, tu as pas mal au dos ? Eh, il y a plus pour faire salade. Bah, puis elle fait ça. Ils ont tout mis dedans. Ah bon ? Ben. Ah bon ? Alor la, néna in ti sousi. Banna la pa konpri amoin. Non. Normalman, té doi fé salad krab é sos krab. Donk, zot la pran tout lo krab, zot la fé sos avèk é la lès lo salad a koté. Ma fine di aou koz pa malgash, sé pou sa. Ay, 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 ay. Problèm par isi, hein ? Problèm, hein ? Ah oui, problèm. Ouais. Mi gingn pa. Mintnan, koman i fé la salad, astèr ? Ben, i fé salad. Parske banna la, hein, mi koné pa si zot la konpri a moitié, mé zot la fine fabrik tout sak i fo pou fé la salad, hein. Il y a tout ce qu'il faut pour faire la salade. É la, ouais, mé la fine pran tout lo krab. Fouti. Donk, fouti. Azala. 7 kilo krab. Èl i di azala, azala. Azala, azala. Konmsa ? Azala. Hein ? É konmsa, on di azala. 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 Bon, on va prendre un bout de poulet. Frites, quand le poulet est grillé, on va prendre un morceau de poulet, on va couper par morceaux, on va mettre dans la salade. Ouais, mais attention, c'est la cuisine malgache, hein, c'est pas la cuisine de Niela, hein. Ah, d'accord. Bon. Ah, ma oublié. Ou la oublié. Ah bon. Ah oui, à chaque fois, faut... Non, mé zot i konpran pa moin. Ah, mé koz malgash, té, dopi lo tan. Mé mi gingn pa, mi di aou, mi gingn pa koz. Ma di aou, lès amoin la in moi, on va voir si mi gingn pa koz malgash. Ah bon, ben, lé bon, si ou vé, mé sa va, moin, mé lès amoin la in moi. Alé aou. Lé bon, m'alé alor. Lès amoin la. Lé bon, m'alé alor. Amoin i rès la avèk mésyé Hassan. Lé bon. Oui. Ok, alor. Mésyé Hassan va aprann koz amoin malgash. Mé akoz ou koz konmsa ? Koz kréol. Eh, ou vé mi dir in afèr ? Hein. Arivé in lèr la, mi konpran pi. Si fo koz morisien, rodrigé, malagasy, kréol, fransé, mi konpran pi. Anglé. Mi konpran pi. Ah, ou mélanz tout, tout. Mi konpran pi. À un moment donné, ou mélanz tout. Ah oui, mi konpran pi. Ah, ouais. Mé bon, alor. Bon, ben, écoute, le crabe, il cuit toujours, il y a maintenant, hein. Le sauce crabe, hein. Isi, nou lé an Azi, oh. Bon, tanbour, ta vi, nou tourn a la ladan. Fo pa de la viann pou mèt desi. Ben, fini, na pi krab. Ben, mèt la viann. Fo mèt la viann. Ben, le poulé lé ankor laba, hein. Regard, li lé Ben, lé vit fé, sa, banna, si. Atann, sa fé in ti priyèr desi. Parske li lé mizilman, donk i fo fé in poulé halal. Donk, eh, poulé la, sé rienk pou mésyé Hassan, sa, la pou, li gingn pa manz pèrsone, la, vi ti morso poulé. Kan fine anlèv lé poil, la fine anlèv tout la plim la, si la. Ah. Lé poil. La fine anlèv tout la plim la, si la. Rès pi gran shoz. La pit. Ti, konm di, ti poulé, tout ni. Ben oui. Ben, é kan i anlèv la trip osi, i rès pi gran shoz, hein. I rès pi rien. Dizon in ti kay, i va resanm in ti kay. Ouais, lé bon, la. Mé sa, néna in kou, mésyé Hassan, sa, hein. Oui. Parske normalman, li manz pa krab. Mé mèm mizilman, i manz krab. Non, mé ali la, li lé in pé spésial, li lé in pé spésial, li èm pa tro manz domoun i prépar ninport koman, li vèy bien son afèr, li. Li préfèr fé li mèm, sa. Mé nou konpran ali, hein. Oui, bien sir, hein, bien sir. Mé nou va prépar bien son ti afèr konmsa, li manz bien. Dakor. Ouais. Alé, bon. Sos krab. Ah, ok. Sé zoli. Ah, tsara bé. Sé zoli. Ah, c'est joli. Eh, tu parles français alors ? Hein ? Eh, tu as pas mal au dos, des fois ? Mustapha, comment on dit tu as pas mal au dos en malgache ? Marary lamosina. Six ? Marary vala. Ah. Marary vala. Tsara bé, sos krab, hein ? Oui. Ah, c'est bon ça, hein ? Ah oui. Ah oui, c'est bon ça. Ah, Mustapha, ouais, c'est piment ça ? Ouais, c'est piment. Comment on appelle piment ? Pil-pil ? Pil-pil. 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 Sakay. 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 Gout in, Li gout ? Gout in. Té, alé. Ou la vi, nou lé si la plaz, lé midi, i fé sho. Mi sa manz in piman, i sa bril mon, non, i sa bril amoin. Ah. Apré, konmsa, la, mi sa kriyé. Ah. Alé, gout in, di anou sé for. Néna in bon gou. Piman kabri, hein. Alor, lé for ? Lé pa tro for. Lé plat ? Lé prèsk a la limit ant in légim é in bon piman. Ah. Eh, té, mé sé mon lo ti sarié gou i ariv apré la, lé bon, hein ? Ah bon ? Ouh, lé kosto apré, hein ? Ah bon ? Ah, apré lé kosto, hein ? Apré. Non, o promié gou lé bon, hein, mé apré lé kosto, hein ? Ah ouais. Sa va. Ah, moin, mi èm piman, de tout fason. Ah. Fé pa moin rien. Ah, ah. Mé lo moun i èm pa piman, la, si li gout sa, la, mon noir. I shof ali. Lé gayar. Dakor. Lo bon ti gou piman kabri dèrièr, parèy in légim, i krom tout in ti pé konmsa la, hein. In plézir, in plézir. Mé isi, i di sa piman kabri ? Mi koné pa. Ah. Non, i di sa pil-pil. Pil-pil. Parske isi, prèsk tout, la poin bann ti piman zoizo isi, hein. Ah. Na ke dé piman kabri, konm nou di la. Ouais. I di sa pil-pil, oubien sinon, sé sakay. Hein ? Sakay. Ouais, kan ou sava dan in restoran, ou vé domann in pé piman la, hein, ou di, azafady, mi sakay. Ouais, s'il vous plaît, mi pé avoir in pé piman. Ouais. Donk sé sa, se piman-la, la. Hein, sé pou sa k'néna in bon gou konmsa, in ti gou, ti gou piman kabri, mé trè, trè bon. Ok. Hein ? Mé bon, hein, étonn pa amoin in ti pé, mé mi èm sa. Ou koné ? Alé, mi èm, mi èm, mi èm sa. Kan i poik to la gèl. Ah, mi èm kan i poik mon la gèl. Eh, moin osi, mi komans konm ou, mi koz morisien. Alé, li poik to la gèl. Non, li poik moin. Ah. Li poik moin bokou. Mé lé gayar, mi èm sa, mi èm. Mé ou di pa. Non. Atann, moin trap dolo pou ou. Non, pa bezoin, pa bezoin. Pa bezoin ? Pa bezoin, pa bezoin. Ok. Alé. La, man lé gou. Sa, sé la vinégrèt ? Sa, sé sitron. Sé la salad ? Sé sitron avèk koi ? Sitron avèk luil. Sitron, de luil, du sèl osi ? Poiv. Ouais. Sèl, poiv. Tomat. Ah ouais. Atann, yo mi di lé krab, lé... Tsara bé sa. Ouais. Sé bon, sa. Sakaf malagasy. Sakaf malagasy, sé in pla malgash. Oui. Ah, dakor, alor. Hey, sé la pla de malgash. La malgash. Et là, tu mets des oignons verts aussi dans les concombres là-bas ? Oui. Concombre. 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 Eh, tu commences à parler français maintenant ? Eh, moi, je dis baiser, là. À cause du baiser, ou ? Baiser, là. À cause. Parce que moi, je voulais manger la salade avec le crabe. Mais là, on va, mais là, on va manger. Mé ridikil, koz konmsa. C'est pas grave. Koz kréol normalman. Le ridicule ne tue pas. Hein ? Donc, moi, baiser. Quoi ? Labou é gro krab. Labou é gro krab. La pi labou rès gro krab. Ouais. Alor, ou pé kroir in afèr konmsa, hein ? Ékout, nou ashté 7 kilo krab, hein ? I rant dan in ti marmit konmsa, lavé 7 kilo labou. La pi 7 kilo ladan. 6 kilo labou. 6 kilo labou, 1 kilo krab. É du kou, la mèm pa gingn fé salad krab. É mèm pa, la mèm pa. Ay, ay, ay. Azafad. Azala. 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 Bon, alé. Ay, ay, ay. Azala. Azala. Ah. Azala, i vé dir, je sais pas, koi i vé dir Azala ? Ah. Ok, Kanal Austral. Ok. Mé moun laba i apèl Kanal Austral ? Ben. Koman ou koné Kanal Austral, ou ? Ben, mi koné aou, moin. Koman ou koné amoin, ou ? Ben, ma vi aou dan Kanal Austral. Ah bon ? Bien sûr. Avir, avir, avir. Vien dir in ti mo pou Kanal Austral. Hein ? Manaona. Salama tompoko. Ah, in bobo la. Salama jiaby. Ah, ouais, ouais. Ouais. Tu connais Kanal Austral, toi ? Bien sûr que oui. Ah bon ? La semaine prochaine, tu verras dans Kanal Austral alors. Ok, merci alors. La semaine prochaine, c'est bon ? Allez. Fais coucou Kanal Austral. Ça va, coucou Kanal Austral, ça va, Majunga lé bon ? Ouais, Majunga, tsara bé. Atann, si, nou sovèr la arivé, nou sovèr la arivé. Ok, nou néna sovèr. Nou néna sovèr. Nou néna arivé. Madame la arivé avèk krab frit. On va prendre quelques poissons frites avec crabe frites. On va mélanger dans la salade. Ah bon, dakor, alor, hein ? Ok. Eh, prends des, trois crabes mélangés. Prends des poissons frites avec des salades, des crabes frites, parce que on va mélanger, on va faire la salade, parce qu'on a oublié de préparer les crabes pour la salade. La poisson frit. Prends deux, trois crabes, on émiette, on met dans la salade. C'est mieux. Hein ? Azafad, ou tienn krab ? 5000. Combien ? Combien ? 5000 ? 5000 ? On enlève, on met dans la salade. C'est bon ? On prend un peu. Ouais, c'est bon. Hein. Ah. Néna gingn sovèr la, hein, heureusement, d'ailleurs. Comme dit, merci, Miss Madame. Ah, gard sa, la salad. Voilà, comme ça. La salad la arivé. Voilà, là, il y a une bonne salade. Ah, ça, ben. On va, machin, on va manger avec. Voilà. Tu fais quoi, là ? Goûte. Konkonm bon, hein ? Tsara bé. Bon. Tsara bé, ti tsara bé. Salade de concombre. Tsara bé. Très bon. C'est bon. Ouais. Très bon. Hein. Goûte. Ah, mi gout pa, moin. Mi vé pa, moin. Mal o vant, tré pé pou moin. Mé sé lavé avèk lo viv. Ah ouais, mé, hein, bonpé la min lé pa lavé avèk lo viv, hein. Ah, moin, mi manz, la min la nétoy sa, la pa lavé avèk lo viv, hein. Non, merci, s'il te plaît. Ah, c'est bon. Tout seul. Ah bon. Hassan, tu as eu des saisies. Comment tu appelles ça ici, toi, les nattes ? Location saisie. Oui, oui, c'est la natte location. Ah, donc, ce qu'on a payé tout à l'heure, c'est compris avec... Tout zafèr location. Ah oui, tout zafèr location. Tout zafèr location. Mustapha, tu vas faire quoi avec ça ? On va lui donner un petit coup d'eau. Un petit coup d'eau ? Ouais. C'est quoi ça, un petit coup d'eau ? C'est pour lui. Avant qu'il va mourir. Ah ouais, donc tu vas faire une prière dessus, parce que comme tu es musulman, ouais, moi je suis. Tu fais une prière. Ah bon ? Parce que tu vois que si tu as coupé la tête de poulet, on va demander pour le Dieu seulement. Celui qui a pas donné la permis pour vous, on va faire le kourbani. On appelle en musulman kourbani. Ah bon ? Kourbani. Ah bon ? Ouais, mais on va faire couper le, oui, oui. Attends, ça s'appelle halal, hein ? Donc le poulet, il va être halal après, hein ? Halal, ok. D'accord. Et là, on prend un feuille badamier pour découvrir le marmite. Attention, brûle de main. Té, ma bien di aou sa. Krab lé bon, ya. Lé pa kui, hein. Si, lé kui. Krab kui. Kui bien. C'est cuit ? Ouais. Laisse un petit peu de sauce, hein ? C'est bon, là ? C'est bon, là ? Oui. Eh, ou la vi se fé-la, koman lé gayar, parske ou pé amenn ali partou ousa ou vé. Li fé pa de fimé, rien, pa gran shoz, hein. É alon amenn inn konmsa La Rényon. Ou amenn inn konmsa La Rényon ? Oui, alon. Tout Rényoné voudra inn konmsa, apré koman ou fé ? Eh ben, tant mieux, konmsa, kan zot va ni a Madagascar, kan zot va alé La Rényon, zot va ramenn inn. Moin, mi fé in business, hein, mi rouv in lizine, moin. I fé pa business, la. Kan mi vann in kaz, mi ofèr inn. Non. Hein, kan mi vann in kaz, mi ofèr inn. Ah, ou. Arèt, hein, piblisité mansonzèr, i fé pa la télé, hein. Piblisité mansonzèr. Alor, si i di, i fé avèk apré. Eh, si i di, i fé. I fé mèm, dopi kan i fé pa ? Bon, alé, rod in konténèr, alé mèt dé troi mil dedan pou anvoyé a La Rényon, la. Bon, alor, ok. Eh, mé lé super, sa, se fé-la, hein ? Eh, sé bon, la. Avèk sa, ou fé kui tout zafèr. Ouais, sé bon. Hein, i apèl sa in résho, mé in résho a, é apré, i fo rod sharbon. Mé sharbon, bon, ankor dan stasion La Rényon, hein. Eh. Hein, lé bon, la ? Sa rabé ? Bon. Ah, lé bon. Ok, alor. Bien bon. Tsy ho fantatr'olo maro amin'ny farany e, zaho menatra an-janany e. Tsy ho fantatr'olo maro amin'ny farany e. Oh, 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 oh. Iza no diso. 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 Toerako. Ka sendra ny zavatra tsy hay, mety tsy anenenako. Izay no mety ho zao, fa ny ho tahaka. Tsy tora-bato raha mbola taranak'i Adama. Oh, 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 oh. Iza no diso? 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 Kayamba, c'est quoi la chanson de Kayamba ? Ouais, c'est un chant Kayamba, c'est chanson des années 70, 80 et tout ça. À Madagascar ? Oui, à Madagascar, oui. Ah, d'accord. Surtout dans la côte est de Madagascar, qui est... Ouais. Hitanao fa na dia maizina ny andro, mikotro-baratra, arahin'oran'andro. Tsy ataoko sakana tsy andeha atao e. Fotony tsy tadiko ny foko, mamira foana ny eritreritra. Fotony tsy tadiko ny foko, mamira foana ny eritreritra. Moi, je m'appelle Oscar. Oscar. Oui, voilà. Hein, et toi, c'est comment ? Liva. Hein ? Liva, on lui appelle Liva. Liva. Liva, ça s'écrit comment ? L-I-V-A. L-I-V-A, d'accord. Ouais. Il y a un nom, un groupe, le nom, il y a un nom ? Non, non, il y a pas de groupe, c'est juste comme ça. Juste comme ça. Donc, vous jouez comme ça, alors ? Oui, oui, c'est amicalement, quoi, on fait la distraction et on chante quand on a le temps, quoi. D'accord, parce que sinon, vous travaillez sur des bateaux ? Non, non, les autres. Mais nous, on reste ici, on travaille sur d'autres activités, voilà. D'accord, alors, ok, merci beaucoup, alors. Ok, de rien. On se retrouve sur Kanal Austral, alors. Ok, ok, merci beaucoup. Les chaînes 23 sur Kanal Austral Télé. Ok, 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 merci beaucoup. Merci. Ciao. Ok, ciao. Tsy asa anaty lelanima, zay niara-nadriza, tofoka loatra teo anao, ka ny miala sisa no azo atao. Bon, malheureusement, nou la poin, nou lé pa asé ékipé. Ouais, il manque des marmites. Donk, i mank anou marmit, bol é tousa. Donc, du coup, le poulet. Donk, du coup, le pauvre petit poulet, mé, konm di, mèrsi Bondié, le pauvre petit poulet, bin, i gingn pa kui, ali. Hein ? Donk, va mèt ali pou demin. Après-demain. Assam va manger un poisson frit. Frit. Grillé. Ils vendent sur la plage ici. Voilà. Voilà. Donc, il a pris un poisson frit, il va manger avec la salade. D'accord. Et donc, nous, on va tout mettre à table et puis on va manger. Lé bon. Donc, ben, on prépare tout alors, hein ? Allez, on fait la présentation. On fait la présentation sur la table. De tout ce qu'on a fait là, hein, tout à l'heure, hein ? Enfin, présentation vite fait, bien fait, parce qu'on connaît ici, là, enfin, c'est un grand mot, présentation, mais nou sa mont in pé tout le monde kosa la fé zordi. Voilà, parce que banna i konpran pa rien kosa nou pou rakonté. Donk, lé pa grav, nou mèt kan mèm sur la table. Eh, ékout, eh, ma di in afèr, sé banna i konpran pa nou, oubien nou, nou konpran pa zot ? Ah, nou konpran pa zot. Ou banna i konpran pa nou ? É banna i konpran pa nou. C'est la même chose, non ? Voilà. Hein ? Voilà. Ça, c'est une petite salade au crabe. Salade crabe. Ah, salade au crabe. Ok, bon appétit tout le monde. Merci. C'est bon ? Voilà, c'est comme ça, les musulmans mangent avec la main. Ah, regarde, regarde tout de suite. Comme ça. Ok. Mettre comme ça. Bismillah. Oui. Tous les musulmans, on va manger. Les musulmans mangent comme ça. Ouais. Avec la main. É i di, Bismillah. Bismillah. Sunna. Sunna. Sunna de, sunna de Pamnani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Oui. Il a dit, ça c'est sunna. D'accord. On l'appelle sunna. Ok. Sawabu. Fahasoavana en malgache. Ok. Donc, tout le monde, tous les musulmans, on va manger comme ça. Et on va dire Bismillah. D'accord. Ce Bismillah veut dire au nom de Dieu. Au nom de Dieu. Pour je mange ça. Ok. Bon appétit. Bon appétit. Eh ben voilà, la cuisine sur Kanal Austral est finie aujourd'hui. Eh ben, nou la fé la cuisine à Majunga, sur la plage, une cuisine un peu traditionnelle parce que les, je sais pas comment on dit les gens de Majunga, on dit pas les Majungarais, hein. Les gens qui habitent à Majunga, ils font souvent la cuisine sur la plage, comme ça, quand ils vont pique-niquer, comme ça. Eh ben, nous, on a voulu aujourd'hui faire la cuisine sur la plage, comme ça, parce que ici, c'est très facile de cuisiner sur la plage. Il n'y a pas encore toutes les lois que l'on a à La Réunion. On peut même allumer un feu, ti problème, hein, il n'y a pas de problème, hein. Et donc aujourd'hui, avec la salade, avec le crabe, avec le poisson grillé, avec le poulet qui est resté là parce qu'on l'a pas tué, parce que problème technique, problème technique, on n'a pas tué le poulet, hein, ben, il sera tué demain ou après-demain ou surlendemain, il n'y a pas de problème. Et en tout cas, on est content. On est content parce qu'on a passé un bon moment aujourd'hui sur Kanal Austral. Et ça nous fait plaisir d'être ici à Majunga avec tout le monde. Ben, on souhaite tout le monde un bon appétit. Et comme on dit, bismillah. Bismillah, bismillah. Allez, au revoir. Au revoir. Koni style tina tokwalo, sambila vandouvila magatiki. Maita mitale mitali, sambila vandouvila magatiki. Maita mitale mitali. Eh ben voilà, l'émission lé fini, ou lé antrin manzé ankor, ou ? Oui, mi lé antrin manzé ankor. Parske ou manz krab. Ben, kan sé krab, ou manz avèk la min, ou éséy, hein. Lé trè bon, hein. Lé trè bon ? Oui, lé trè bon. Ah, dakor. Alor, konm di la, fo nou dir tout bann la, vien Majunga, vien manz krab, o bor la mèr. Ok. Vien Majunga, vien pran krab, sé pa langous, sé pa poison griyé, vien manz o bor de la mèr, ouais, invit dé, troi ti kuizinièr pou fé kui manzé. Banna lé kontan an plis, hein. An fèt, sé konmsi ou invit azot, ou fé profit azot, é biensir, fo péyé. Fo péyé, sé Warda Médis ki di sa. Warda Médis la di tout fo péyé. Alor. Hein, ékout, eh ben, ékout, sak nou fé la, hein, sé ke la proshèn foi, hein, kan nou vien isi, hein, eh ben, nou ashté krab, sof ke nou ashté pa krab konm nou ashté zordi la, parske nou ashté 7 kilo, nou la gingn 6 kilo labou, ouais, 1 kilo krab. Ouais. Proshèn foi, nou ashté vréman 7 kilo krab, lé bon ? Lé bon. Ok ? Ok. Bon, ben, alé, nou artrouv la proshèn foi. À la prochaine. Ah, sur Kanal Austral. Et sur Piment TV. Allez. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.